ja i bas paksa enda berekenna denga kesempaten man banta kerina perpulungen Getsemani, maka banci kita pulung i tengah jabu turang seninanta Bapak Joana Ginting lako ngelaksanaken PJJ-nta. Man bandu turang senina kami Bapak Joana sekeluarga, kataken kami bujur man bandu i bas keriahen ukurndu guna ngalo-ngalo perpulungen Getsemani. I bas keriahen ukurndu, Dibata si masu-masu kam i bas jabundu. Bage pe man bandu pengurus PJJ kami, si enggo mabai perpulungen jabu-jabuta i bas pendisis enda, Dibata si masu-masu i bas pelayanenndu. Jadi enggo ndai iogeken si mada jabu kerna bahan PJJ-nta i bas berngi si sendah, i bas kitab Roma 6 ayat 3 seh 6, maka temanta i bas berngi enda emkap iperidiken gelah ersada ras Kristus Jesus. Jadi bimbingen PJJ-nta enda si nuliskenca emkap Pendeta Arapen Perangin-angin, MTH. Jadi bahan PJJ-nta enda itimbulken erkiteken melala lit denga bas kita perpulungen, maka sigejapken peridin e erkiteken memang begitulah aturen gereja. E maka ibahan me jadi bahan PJJ i bas berngi sendah, gelah perpulungen enda mengerti kai kin arti peridin enda. Jadi man banta perpulungen Tuhan, i bas bahan PJJ-nta i bas Roma 6 ayat 3 seh 6 enda, maka temana nina iperidiken gelah ersada ras Kristus. Jadi man banta kerina perpulungen, gelah enggo sigejapken maka enggo lit anak i tengah jabu ipelimeten Dibata, maka reh me paksana kita selaku orang tua bertanggung jawab guna nerahken anakta enda man Dibata. Sebab anak si enggo ipelimiken Dibata man banta enda, siserahken man bana gelah ia tuhu-tuhu jadi anak Tuhan. Enda me proses penyerahan man Dibata kerna anak si enggo ipelimiken ke tengah jabunta. Maka seh paksana gundari man banta perpulungen Tuhan i bas kitab Roma enda ngatakenca maka salah sada syarat jadi anggota GBKP e me iperidiken. Jadi salah sada syarat nina. Jadi ngatakenca maka syarat e berarti harus kita lakukan selaku orang tua bagi kata tuan rumah ndai, nyonya rumah. Kita selaku orang tua bertanggung jawab untuk membawa anak kita untuk menyerahkan kepada Tuhan. Adi enggo siserahken man Tuhan anakta, kita tidak punya otoritas yang penting pada anak kita. Kita hanya bisa membimbing, tapi tetap kita serahkan man Tuhan anak-anak i tengah jabunta. Jadi i bas GBKP, Gereja Batak Karo Protestan, i bas Tata Gereja GBKP pasal 6 enda ngatakenca maka peridin enda sangat penting ilakoken nandangi anak-anak i tengah jabu. I ja, i bas kitab Roma enda, i bas perpulungen Roma, jenda muncul denga lit kekristenan yang minoritas. Erkiteken kekristenan minoritas i bas perpulungen Roma enda, terjadilah lit je perdebaten, lit je pembunuhan, lit je penistaan. Jadi em makana Paulus mpedarat surat gelahna i bas perpulungen Roma enda, gelahna ia nggit ngikutken Tuhan. Uga carana ngikutken Tuhan arah kitab Roma enda ndai nina, maka kalak si tek nandangi peridin enggo mate i bas dosa, janah ipekeke ras Kristus Jesus guna nggeluh i bas kegeluhen si mbaru ras badia i adepen Dibata. Jadi ngatakenca man banta perpulungen Tuhan, adi anakta enggo iperidiken, ia tandana enggo badia. Adi kita enggo pang mereken anakta man Tuhan, berarti ia sudah mati, ikut mati dengan Tuhan. Tapi i bas kematen e, je kam ia dihidupkan kembali, ras ia enggo ibadiaken. Enda me ia i bas kitab Roma enda ndai, maka nina ka pe i bas kitab Roma, mate janah nggeluh ras Kristus Jesus, peridin ntah pe pembaptisan, melambangken persadan ras kematen bage pe kebangkiten Kristus Jesus. Jadi melambangkan nina ngatakenca maka, enda ngatakenca i bas kematen Jesus e, i jem kam ibahan me perlawanen nandangi dosa i bas kegeluhenta, terkhusus nandangi anak-anak i tengah jabu. Sebab enggo iserahken ia man Dibata, jadi siproseslah ia i bas masa depanna. Maka i bas kita GBKP lit dua sakramen yang paling kudus, emkap sada lebe sakramen peridin, e maka sakramen lakon persadan si badia. Jadi megati kita i bas sakramen e hanya sebagai mayoritas, sebagai bage kin peraturan, bage rusur i bas perukurenta. Maka i bas paksa enda arah kitab Roma enda, kita ipersingeti perpulungen Tuhan, gelahna i bas bahan PJJ-nta berngi si sendah, gelah banci kita ngikut ras badia. Sebab adi enggo iperidiken, tandana anak e enggo ibadiaken ia. Enggo lepas ia i bas kuasa kegelapen nari. Adi enggo lepas i bas kuasa kegelapen nari, enggo ka kita orang tua mendidik anak e untuk selanjutnya masa depanna, tumbuh dewasana. Maka nina i bas Roma 6 enda mengajarkan bahwa kalak si tek harus lit i bas ia sikap si mbaru, mate nandangi dosa janah nggeluh guna Dibata. Jadi mate guna dosa janah nggeluh guna Dibata. Jadi ngatakenca tujun utamana emkap hidup dan matiku hanyalah Tuhan yang empunya. Jadi i bas paksa enda man banta perpulungen Tuhan, peridin ilakoken sebagai bentuk kepatuhen nandangi perintah Jesus. Enda lit i bas Matius 28 ayat 19. Nina bas Matius 28 ayat 19, i jenda iogeken kami, maka nina, "Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras bas gelar Kesah Si Badia." Jadi, telu enda enggo ibelasken i bas sakramen peridin. I bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Ngatakenca enda makana betul-betul suci, betul-betul badia ibahan Tuhan. I bas kitab enda, mari man banta perpulungen Tuhan, gelahna kai pe si lakoken i tengah jabunta, banci kita jadi contoh si terbaik nandangi sekelewatta, terkhusus i bas tengah jabunta nandangi anak-anak. Sididik ia. Enggo siserahken man Tuhan, sididik ia, uga gelah anak enda tetap ia erkemalangen man Dibata. Ula terjang i bas peridin saja. Oh, enggo mekap dung tanggung jawabku, enggo kubaba anakku peridiken, ateta lang. Enggo peridiken, tetap ia didik. Baba ia ku gereja, perpulungen, sekolah minggu. Gelah anak e pagi tumbuh dewasa tetap di jalan Tuhan. Melala nge anak si baba ia terus perpulungen, PA, bage PA, ku gereja, KKR, masih ada juga anak-anak kita melenceng dari kai si enggo iajarken man bana. Jadi, i bas kitab Roma 6 enda ndai, menarik kal pengajaren Paulus i bas Roma 6 enda, emkap pengajaren Paulus nandangi Kristen Roma labo berkaitan langsung ras kegeluhen jasmanina, nina. Jadi, labo erkiteken jasmani gelah sehat saja kita, i bas kitab Roma enda ngatakenca i bas peridin enda. Tapi i bas rohaninta pe ipersingeti, gelahna i bas rohaninta kita paguh kinitekenta i bas kita iperidiken e. Nina Paulus, Paulus labo ngajarken tutorial uga nggeluh i bas masa sulit, uga cara nggeluh i bas goa atau pe penjara. Tapi Paulus ngajarken uga seharusna nggeluh erkiniteken man Kristus. Paulus ngajarken sebab adi kita nggeluh, kita nggeluh untuk Tuhan, janah adi kita mate, kita mate untuk Tuhan. Jadi, baik itu hidup ataupun mati, kita adalah milik Tuhan seutuhnya, nina Paulus i bas suratna nandangi perpulungen Roma. Jadi, man banta perpulungen Tuhan, kita pe nai titik-titikta nari enggo ibabai orang tuanta. Kita iperkenalkenna, maka kita jadi tuhu-tuhu anak Kristen yang luar biasa. Mulai kitikta nari babana kita iperidiken, tumbuh ka kita ku dewasa, seh ka maka kita ingawanken. I bas ngawanken e kita enggo ka ngakuken dosanta, janah kita ka pe enggo banci menanggung dosa sendiri. Seh ka pe kita perjabun tetap itaruhken orang tuanta kam barenda. Seh ka paksana man banta kerina orang tua i bas perpulungen Getsemani enda tanggung jawabta nandangi anak tengah jabunta. Sebab enggo bereken Dibata anak si pindoken kita harus dipertanggungjawabken. Maka man banta perpulungen Tuhan, mari radu ras kita ikut muat bagin guna kiniulin kai si enggo iajarken Dibata man banta i bas kegeluhenta si tep-tep wari, i bas peridin anak-anak kekelengenta i tengah jabunta, babai ia ku dalan Tuhan, babai ia gelah uga kin ia kalak si erkiniteken man Dibata. Sebab melala anak-anakta si gundari e, ya, sentabi ya, sentabi. Banyak anak-anak gundari tergantungan dengan gadget. Supaya anakku tenang, kasih gadget. Supaya anakku tidak ribut, kasih gadget. Supaya anak-anakku tidak lasak, kasih gadget. Aku labo uga ia ceritanya, labo aku membanggakan diri. Kam kuakap sektor 4 kita nai idahndu. Aku jadi pengurus PJJ awalna. Masuk ku pengurus Moria Runggun, iangkat jadi diaken. Bas paksa e anak-anak kitik denga bagenda. Telu. Telu anak kitik denga em ibaba-baba rusur perpulungen jabu-jabu. Baba perpulungen jabu-jabu. Jadi bas perpulungen jabu-jabu e, Mulai dari rumah enggo kataken, iban me perjanjian. "Nakku, kalau mau ikut PJJ, harus duduk dekat mama. Duduk dekat mama, tidak boleh jalan-jalan, tidak boleh ribut. Sebelum selesai nanti pertua diaken kesimpulan, kam tidak boleh ribut. Diam, kalau waktunya nyanyi, nyanyi, kalau waktunya berdoa, berdoa. Kalau memang ngantuk, silahkan tidur, tapi jangan lasak." Em rusur kupaparken, kuajarken man anak sebelum berangkat ku PJJ. Jadi enda tanggung jawab selaku orang tua sangat luar biasa. Labo main-main. Labo kari, ya udah, pokoknya anakku tenang. Pokoknya anakku nggak lasak, teta lang. Harus dimamahkan juga kata Dibata e. Sebab kai begini, "Nakku, kalau kam ribut nanti, Tuhan itu nggak senang." Harus kai ibaba alu kiniteken. Tuhan itu nggak senang kalau kam lasak, kalau kam ribut, Tuhan nggak senang. Kalau Tuhan nanti marah, bahaya kita. Pasti otomatis, "Oh, berarti Tuhan itu Maha Kuasa. Berarti Tuhan itu ada terus untuk aku," kira. Jadi, "Oh, aku nggak boleh ribut." Nah, jadi, baba kai ia arah kinitekenta ndai, anjar-anjar nurikenca. Sebab ula kari ituriken bagi kita selaku dewasa, la ka mengerti anak-anak e. Uga ka kita menurikenca gelah anak-anak e mengerti, bage kal si ban. Jadi, arah kitab Roma enda mempersingeti kita nge kerina enda orang tua. Selaku orang tua, selaku nini ntah pe bulang i tengah jabu, enda la lepas tanggung jawab. Ku tengah anak, ku anak-anakta i tengah jabu, nandangi kempu pe lit adi kempu, mari sibaba anak ras kemputa tetap erkemalangen man Tuhan. Gelah igejapkenna maka kegeluhen e Dibata empuna. Gelah igejapkenna maka kai si ibereken Dibata man bana ena, e pasu-pasu si mbelin i bas kegeluhenna. Gelahna i bas terus pagi tumbuh dewasa tetap ia bertanggung jawab memuliaken gelar Tuhan saja i bas kegeluhenna. Jadi i bas kitab Roma enda ndai, mari perpulungen Tuhan, sipakekenlah enda i bas kegeluhenta si tep-tep wari, gelah kita banci jadi contoh si terbaik bagi kitab Roma enda ndai nina, i bas ayat 3, sebab tentu enggo ietehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus, ertina emkap peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. Jadi, adi kita enggo iperidiken, berarti kita ipersadaken ras kematen. E maka i bas ayat 4 nina ndai, enggo ipersadaken kita i bas kematen, e maka ipekeke mulihi. Ipekeke mulihi, badia me kita i bas kematen Dibata ndai. E maka i bas ayat 5 nina, sebab adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si badia bali ras kekekenNa. Jadi, kita enda enggo ipebadiaken Dibata. Jadi enggo ipebadiaken Dibata, engkai ka maka kita la nggit mpebadiaken anakta i bas tengah jabunta? I bas ayat terakhir nina, janah sieteh pe maka aku ntah si male enggo ikut mate i kayu persilang. Gelah alu bage aku ntah si dem alu dosa e iruntuhken dingen lanai kita jadi budak dosa. Jadi adi enggo lanai budak dosa nina ngatakenca berarti kita banci ngelawan kedagingenta. Uga kin ngelawan kedagingen e, ya. Kita pribadi-pribadi lebe enggo sieteh uga kin ngelawan kedagingenta. Adi kam Mamre, kai kin akapndu si la pantas silakokenndu i bas kegeluhenndu si tep-tep wari i tengah jabu gelah anak e banci ngenen kam jadi contoh yang terbaik? Jauhkan itu. Bagi kami Moria, adi kita bagi Moria, enggo sieteh apai si la mehuli i bas tengah jabunta nandangi anak-anak tengah jabu, e harus ibuang i bas tengah jabunta. Gelah banci ka kita jadi contoh, jadi badia i bas tengah jabunta. Enda me kerna kata Dibata i bas berngi si sendah, Dibata si masu-masu katana, bujur.